C'è altra gente Ale, Ale, c'è un sacco di altra gente Ehi, vabbè, aereo è tutto Ehi, vabbè, aereo è tutto Ehi, vabbè, aspetta che spengo il controllo che c'è C'è altra gente, Ale, Ale, c'è altra gente Sì, mi prendessero scatto di vostri E qua c'è uno scudo Eccomi E' politica, ne' religione 5 E' cala Non ci ho visto nella testa Non è tanto morto, è morto No, è esploda il Granada Ale ce l'ho qua davanti Halo Vai a prendere lo scudo che sta sotto Ma lo sviluppo è un po' soberlo No, aspetta che troviamo Bene, non penso che troviamo Adesso scusa Dove ci sono Dove ci è provato la ferrovia Non ho ancora capito dove Ma va bene Sto laggando Quindi una c'era Io mi butto Che devo pure mangiare E' nulla Non mi vedete lo stasso Questo massario Non mi sapecato No, non ti buttare Non farlo fare Aspetta, che minuto Lo sparare, lo sparare Vieni Voglio Sermo Sì Guardando E' una merda E' una merda No 10 No No La munizia No La fine della munizia Mi ha posto Non muori Ma che se si spada Non muori Quindi no No Manco Non è vero No Facciamola finita Allora Insieme Beh Vieni Ciao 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 ... ... Grazie. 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 Grazie.